Үтүө күһүнүн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Элгээйибитигэр дьэ кэрэ бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук, дьиэ кэргэн киинигэр ыалдьыттыы кэллэ, бэйэтин көрсүһүүтүн тэрийдэ. Биһиги улууспут уран тарбахтаах маастардартан биирдэстэрэ, Саха Республикатын учитель учителей үрдүк ааты сүкпүт Нина Афанасьевна Герасимова. Дьонун күндү көрөөччүлэр көрүөҕүҥ, Нина Афанасьевна бу көрсүһүүгэ тугу кэпсээн-ипсээн кэлэн уонна маны таһынан бэйэтин мастер-класс ыыппытын көрүөҕүҥ. Биһиги Элгээйи нэһилиэгин эмиэ биир ытык-мааны олохтооҕо Нина Афанасьевна Герасимова. Нина Афанасьевна биһиэхэ бүгүн бу бэйэтэ оҥорон айан таһаарбыт уран тарбаҕын оҥоһуктарын эһиги иннигитигэр эһиги бүгүн бу быыстапкалаан турар. Онон дьэ эһиги манна кэлэҥҥит бу Нина Афанасьевна үлэтин көрөн-истэн, бэйэҕит эмиэ сыаналаан бараргытыгар уонна Нина Афанасьевна бу отуртааҥыта биһиги улууспутугар бу лесной школа аһыллыытыгар кэлэ сылдьан учууталлар учууталлара диэн үрдүк ааты ылбытынан эһиги ааккытыттан эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Онон Нина Афанасьевна бүгүн бу эһиэхэ эһигини мунньан эмиэ бэйэтин бу туох диэхпиний уран тарбаҕын оҥоһуктарыттан кини кистэлэҥнэриттэн эһиэхэ бүгүн бу мастер-класс ыытаары бэлэмнэнэн олорор. Онон эһиги бүгүҥҥү күнү, бүгүҥҥү түгэни туһанаҥҥыт Нина Афанасьевнаттан туох баар кини билэрин, көрөрүн барытын бэйэҕитигэр эмиэ иҥэринэн бүгүҥҥү күнү туһалаахтык атааран бараргытыгар ыҥырабын. Онуттан билигин тылы биһи биэрэбит Нина Афанасьевна Герасимова. Күндү манна мустубут мустан олорооччулар итиэннэ Элгээйи телевидениетынан көрөөччүлэр эһигини хандал хаас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин уонна эһиэхэ нөрүөн нөйгү буолуохтун. Мин Элгээйигэ кэлэн Һунтаартан 40 сыл ыал буолан олохсуйан, дьиэ-уот уйа туттан, оҕолорбун улаатыннаран, оскуоланы манна бар бүтэрэннэр, салгыы үөрэх үөрэнэн идэ ылан, бу дойдуга Элгээйини таптаан, олох дойду оҥостон, Элгээйи патриоттара буолан кэлэн үлэлээн-хамнаан, дьэ хас биирдиилэрэ почти сүүрбэччэ сыл тухары бу Элгээйигэ үлэлээтилэр, үөрэҕириигэ, эмтээһиҥҥэ, хопхуоска экономика хаһаайыстыба сайдыытыгар итиэннэ ас-таҥас хааччыйыытыгар мин оҕолорум үлэлээн кэлбиттэрин эһии бары билэҕит. Билигин бары кинилэр атын сиргэ баран олохсуйан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Оттон мин бу дойдуга кэлэн сүүрбэттэн тахха сыл манна баар республикаҕа аатырбыт Элгээйи школа-интернакка иитээччиннэн уонна учууталынан үлэлээн сылдьан баран оҕолор кэлэннэр дьол үлэлээн барбыттарыгар кинилэргэ кытаанахтык маҥнайгыттан үлэни ылсан, туһалаахтык ылсан үлэлииллэрин наадатыгар оҕолорун көрөөр-истээри 55 сааспыттан пенсияҕа таххаммын олорунан кэбиспитим уонна дьэ ыстааттаах баабыска эбээнэһин туппутум. Ото дьэ эбээ быһыытынан сиэннэрим кыра эрдэхтэринэ Үһ оҕом тус-туспа манна ыал буолан кэнники дьиэ-уот туттан олорбуттара кинилэргэ ото дьэ ханна кыһалҕалаах күннэригэр түгэннэригэр били көһө сылдьан диэбиккэ дылы олбу-холбу арыт олорон кэлэ-бара сылдьан ол сиэннэрбин дьэ таҥастарын саптарын дьаһайан астарын-үөллэрин көрсөн улаатыннартаабытым. Уонна ол эрэн дьэ бу Аҥаардастыы дьиэ үлэтинэн, оҕо көрүүтүнэн эбэтэр кинилэр астарын, таҥастарын көрүүнэн эрэ дьарыктанан сылдьар киһиэхэ улахан дуоһуйууну үөскэппэт. Киһи хас биирдии киһи прямой үлэтин таһынан уонна ити хаһаайка оруолун толорорун таһынан туох эрэ дууһатын таарыйар, иэйэр-куойар, ньуучалыы эттэххэ хоббилаах эбэтэр туох эрэ дьарыктаах буолуохтаах. Оттон мин дьарыгым диэн оҕо эрдэхпиттэн Аны санаатахпына дьарыктаах эбиппин. Ол дьарыгым мин төрүттэрбиттэн, хос эбэбиттэн, эбэбиттэн, ийэбиттэн хаҕаламмыт кинилэр бары иистэнньэҥ бэйэлэрин кыһалҕаларын барытын бэйэлэрэ тигэн, иистэнэн, даже дьоҥҥо эбэм Хунтаар баайдарыгар түүлээхтэрин тигэн, иистэнэн кэлбит эмээххин этэ. Онон оҕо эрдэххиттэн киһи иистэнэрин көрөн улааппыт буоллаххына, үөрэппэтэхтэрин да иһин иһин иискэ хайдах эрэ сыстаҕас буола улаатар эбиккин. Уонна дьэ ото бэйэм били оҕолорум кыраларыгар даҕаны кинилэр таҥастарын-саптарын тигэн уонна 50 сылларга туох даҕаны били сэрии кэнниттэн хап дэлэйэн, араас рисунок дэлэйэн, Хунтаар дьахталлара дьэ харааччы быыһыбайынан үлүһүйбүппүт. Гладью тигэн, крестиком, болгарскай крестиком диэн тигэн, быысыбай бөҕөннөн дьарыгырар этибит. Онтон ол дьарыкпыт арыый эмиэ халгыыппыт ту хайдаҕа дуу аны баайар идэлэммиппит. Дьэ, тура-тура баайыы арааһын баһылаан, күчүөгүнэн, испииссэннэн баайыы, онтон эмиэ мин маппатаҕым баайар этим, үлэм-хамнаһым быыһыгар. Дьонтон мин ол дьэ бабушка буолан 82 сылтан олороммун 85 сылга миэхэ биир балтым «Лоскутное шитье» диэн кинигэ аҕалан бэлэхтээтэ. Ону көрөн ман бай, бу дьэ лоскутунан тигэн киһи арааһы бар оҥорор эбит, тигиэххэ сөп эбит диэн ол кинигэни ааҕан баран маҥнай улахан уустуга суох сыттык хахтарын эҥин тиктэлээн ол тигии мастерствотыгар кинигэннэн үөрэнэн дьэ лоскутунан тигииннэн дьарыгыран бардым. Ол лоскутунай тигиигэ таҥаһы киһи аныгы киһи илдьирийэр дылы тугу да кэппэт. Таҥаһыҥ иһин өҥнөөх өҥүн да сүтэрэ илигинэ, алдьана да илигинэ оҕо улаатан биитэр бэйэҥ муодатын билиһирэн эҥиннээн аныгы били оччолорго иһин дэлэй кэмэ этэ 80 сылларга быраҕан кэбиспит таҥастарын мин кинилэргэ иккис дыхаанньаны, иккис олоҕу биэрэн кинилэри сууйан, көтүрэн өтүүктээн, дьэ ол кэтиллибит таҥастартан саҥа таҥаһы эбии атыылаһан ону холбоон тугу тикпэтэхпиний? Орон хабыыта бөҕө, диван хабыыта бөҕө, кириэһилэ хабыыта, чэһитинниктэри һытты хаҕын ааҕан иһиппэккин. Санаатахпына, өссө хас да сыл буолла учуоттаабатаҕым бу билигин атыҥҥа диэмин. Сүүччэ хуорҕаны орон хабыытын диван хабыытын тикпит эбиппин. Дьэ ол сылдьан арай Хунтаа киирэ сылдьан биир эмээххин хукунаһыыһын араас дьэрэкээн хукунаһыыһын быыкабаҕайгына кырыйталаан илиитинэн аттаран сытта хаҕан тикпит. Айыы хабы хайда илиитинэн бүлүгэрэ тигэ олорбут бэйэтэй диэн мин аһары сөхтүм. Уонна дьэ көрөн-көрөн баран бээ миэхэ да хукунаһыыһа баар диэн диэбэккэ ону боруобалаан көрдүм. Маҥнай кыра-кыра квадратиктары тигэммин, кыра чэ инньэ эҥин курдуктары тигэн бараммын, дьэ бастакы ол квадраттан кукунаттан илииннэн ыпсаран тикпит үлэм ол оттоку турар. Холонуу диэн ааттаатым. Онтубун биир иһиэммэр бу көбүөр гынаммын ыйан кубиктары, квадратиктары тигэммин олох кустук курдук устуканы тигэн таһаардым биир иһиэммэр. Дьонтон токуй киирдэ миэхэ. Бээрэ былыр эбэм этэрбэстээх этэ, бүлэлээх уонна түлүктээх этэ. Онто кыбытыылаах буолар этэ. Бу һукунаны кыбытыылаан тигэллэр эбитэ былыр. Уонна этэрбэс тумсун кыбытыыларын кыбытыылаан тигэллэрин этэрбэһи кыбытыылаан этэрбэһ улларарын маамам ийэм улларарын эмиэ көрөр этим. Дьэ мин кыбытыылаан тигэн көрдүм һукунаны. Дьэ онтум буоллаҕына ол кыбытыылаан тикпитиҥ олоҕ атын хартыына таххар эбит. Ол ити кыбытыыта суох аллараа хартыынаттан атын үөһэ турааччылар өҥнөрө, түүлэрэ олох атыннык границата үчүгэйдик көстөр, ордук хайдах эрэ арылхайдык көстөр уонна кыбытыы ити лаах тигии диэни билбэттэр, ону кинилэр ол этэрбэскэ уу киирбэтин диэн этэрбэс уллуҥун били оһун кытта кыбытыылаан быыһылаан тиктэхтэринэ туох да уута өппөт эбит. Этэр тикпиттэрэ ким Мандар диэн кинигэ таххыбыт. Ол онно былыргы баҕайы тигиилэр көрдөрүллэллэр хаартыскаҕа уруһуйдаммыттар даҕаны, уһуллубуттар даҕаны. Дьиэти курдук кыбытыылаах тигииннэн мин бу 96 сэттэ сылтан үлүһүйэммин хубаччааҥҥа дылы. Дьэ тигэн кэллим. Уонна ол кыбытыыбынан ото дьэ быыстапкаларга кыттан Дьокуускайга көһөн бардыбыт 3 сылга. Ол көһөн баран Кулаковскай аатынан туох баар культура дьиэтэ. Онно Симэх диэн галерея үлэлиир. Именно норуот маастардара араас идэлээх, арааһы хахалыы таҥаһы тигэр, араас ути киэргэли тигэр, араас быысыбайдьыттар, оҥоһуу араас чэ илии оҥоһуутунан дьарыгынар маастардар үлэлэрин түмэннэр быыстапкалыыллар. Оройуоннартан, улуустартан киллэрэннэр улуустарынан быыстапкалары тэрийэллэр. Дьэ онно мин сырыттым, маҥнай көрө сырыттым. Ыйыталастым, бээ бу хайдах манна бу кытталларый, хайдах дьоннор кытталларый, манна ким сылдьыан сөбүй? Ээ дьэ ким баҕарар эн тигэр буоллаххына ким баҕарар тигэ сылдьыан сөп, эн туох идэлээххиний? Оттон мин дьэ кыбытыылаах сахалыы тигиннэн дьарыктанан эрэбин хас да сыл буолла. Ону дьэ били дьоннор үлэлэрин көрөн маан мин да үлэм иһин туруон сөп эбит дии санаатым. Манна альбомнаахпын хаартыскабын илдьэ бардым көрдө. Дьэ уонна икки үлэбин бу үлэни аҕалаҕын оһуор үҥкүүтэ диэн ол оттоку ыйаанан турар үлэлээхпин көрдөрүөҕүм эһиэхэ чугаһаан. Итиэннэ туох диэни өҥнөөх таастар диэн үлэлээхпин. Ону кытта эн быйыл оҕо ыла, оҕо ыһылынан сибээстээҥҥин оҕо тематыгар үлэтэ оҥор диэн чэ родом из детства диэн кинилэргэ ньуучалыы ааттаах. Дьэ мин сүүрбэттэн тахха хонукка маҥнай үс түөккүн буккуллан токкуйдаан утуйбакка эҥин дьэ мачы-мочу буолан бараммын токкуйдаан тигэн таһаардым. Ити ол үөһэ көстөр кулус курдук ол үлэ баар дии ол кыра-кыра туохтартан тигиллибит ити көстөр ол ыйабын ити ким үөһэтинэн турар итиннэ майгынныыр үлэни оҥордум родом из детства диэҥҥэ память детства оҕо хааһым өйдөбүлэ диэн линияны ыыттым уонна таһынан хаймаалаатым онтум улахан үлэ таҕыста ону дьэ эттилэр тоҕо эн маннык ааттаатыҥ диэн ону мин ааттаатым оҕо сырыттахпына алааска хонууга туох да баһаан элбэх сибэкки ортотугар оонньоон көлөһүйэн көлүһүйэн сылдьар эрдэхпинэ ардах түһэн кустук тыкпыта ол мин өйбөр санаабар хаһан да умнуллубат ааспыт өйдөбүл оҕо сааһым өйдөбүлэ ол буолар диэн онон ол үлэбин аҕалан туруоран үһүс республиканскай лоскутнай тигии быыстапкатыгар кытынным түмүктээһин буолла арай үлэм бастакы миэстэни ылбыт. Дьэ хоһуйдум бөҕө, мин ол дьэ быыстапкаларга урут киэҥник Хунтаарга олороммун кытта сылдьыбытым. Онно кыттаммын маастар аатын ылбытым, уонна улахан сэҥээриини ылбытым. Ол эрэн куоракка бараммын ол дьэ бастакы холонум, бастакы кыттыым этэ. Инньэ гынан ол үлэбэр дьэ грамота биэрэн, биэмийэ биэрэн, аны Санкт-Петербурга быыстапка буоларар онно ыытан, онно кыттыыны ылбыт. Бэйэбин ыҥырбатахтара биир үлэ түһүгэр кыттыыны ылан эмиэ грамоталаах кэлбитэ уонна Хабаровскайга быыстапкаҕа баралларыгар онно эмиэ илдьэ сылдьыбыттар. Дьэ уонна ол кэнниттэн ол ситимҥэ икки чүөчэлэр кыргыттар үлэлииллэр. Дьэ миигин иккилиилэринэн харбаан ыллылар. Бу эн үлэлиэх киһи дьэ манна олох арахпакка үлэлээ, манна биһигини кытта дьэ олох тэҥҥэ хаамса сырыт, үлэлээ дьэ тема эһиил кыайыы ыла, онон кыайыыга аналлаах үлэтэ оҥороҕун диэн Дьэ мин быйыл кыһын тымныы эрдэҕинэ соччо бэдьиэлээбэккэ сыдьама хааһыары соҕус үлэбин бүтэрэрин бүтэрбитим. Хааһыары соҕус Салют Победы диэн үлэбин бүтэрэммин дьэ кинилэргэ уонна ол туохха химэххэ быыстапкаҕа турар. Онтубун илдьэ кэлиэхпин баҕарбытым. Ол оҕо хааһым тугун өйдөбүлүн кытта өссө ол лесной школа онтубун бадаарактыыр санаалаах этим. Дьэ ол үлэбин биэрбэтилэр биһи билигин бу быыстапкабыт олох постоянно үлэлии турар, үһүлэҥ манна турар, онон бүтэр диэн. Дьонтон ордук үлэлэрим отто дьэ бу үксэ манна тураллар, ону таһынан дьоҥҥо илиигэ сылдьар. Үлэлэрим бары ото дьэ ааттаахтар, тематическайдар. Маҥнай ол туох өйбөр киирэринэн ону-маны тикпэлээн бараммын Дьаа маҥнай бу Хибиэрэбэ Далбар Хотуҥҥа Хибиэрэбэ диэн ааттаах иистэнньэҥ манна кэлэн олоро сылдьыбыт киһи баар буолбат да Анна Николаевна ол Хибиэрэбэ үлэтин бу үтүктүү бу мин бэйэм творением буолбатах үтүктүү эрээри мин мантыбын үтүөрүү диэн ааттаатым выздоровление тоҕо үтүөрүү диэн ааттаатым мин манна аһара ыалдьан эпэрээссийэлэнэн туох даҕаны быста сылдьыбытым ол гынан бараммын дьэ өрүттэммин. Дьэ бу дэлби ыалдьа сырыттым бу хара бэлиэлэр, онтон дьэ бу үтүөрэммин, олоххо төннөммүн, дьэ бу күөх уонна от күөҕэ күөх олоҕу көрдөрөр. Мин тыыннаах сылдьарбын көрдөрөр. Онон үтүөрүү диэн хаттыынам үтүктүү да буоллар бу эмиэ бэйэм ааттаабыт үлэм. Дьэ онтон дальше дьэ бу үлэлэрим тураллар. Үлэлэрим тематическайдар, айылҕаны көрдөрөллөр. Дьэ бу айылҕаны көрдөрөн көрдөрөр үлэм маҥнай тигэн 97 сыллаахха тикпитим бу аал луук мас диэн. Бу маһы мин оҥороман хас да сыл сырыттым, онон манан бу үлүгэр пиннигэстэри тигэн тоҕо быраҕа сылдьабын диэн хонуулаатым уонна тула бу сибэкки, үүнээйи, от, мас курдук оҥордум уонна аал луук мас диэн ааттаатым. Маны бэйэм атыннык эмиэ ааттыахпын сөп. Бу мин бэйэм лаглайан турабын уонна бу мин ыччаттарым, сиэннэрим миигин төгүрүйэн сылдьаллар диэн. Чэ ону аал луук мас буолбутунан барда. Ол хаҕана бу үлэни тикпитим. Бу фольклорнай аан туох диэн аҕыс кырыылаах, аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдум диэн. Бу биһиги олорор сирбит орто сир, сир аҕыс кырыылаах диэн аатырар. Хоту, соҕуруу, илин, арҕаа, хотулуу, соҕуруу, хотулуу, илин, чэһи курдук аҕыс кырыылаах Үөһээ дойдуҥ буоллаҕына тоҕус кырыылаах эбит. Ото биһиги сирбит аҕыс кырыыла. Бу биһиги дойдубут, биһиги сирбит, биһиги сылдьар бу туохпут диэххэ сөбүй? Дьэ, дойдубут. Онтон бу тура-тура дьаххай бөҕө буолар. Сир хамныыр, уу ылар, уот барар. Ону ханаатым, дьэ бу маны туох эрэ диэн туойугар адьаххай таһаарбыт киһи диэн бу стихия диэн. Мантын бу арыы өҥнөрө оччото суох буоллар бу фоҥҥа бу уот, бу сир, бу халгын, бу уу диэни көрдөрөр бэйэм воображением, фантазиям хитиччэн эрэ көрдөрөр. Бу сир симэҕэ диэн. Сир симэҕэ то дьэ бу сибэккиилэр тулалаан тураллар күн тыкпыт хонууга Бу өҥ-аарыы постельнай, мөлтөх, ол да буоллар тигиллибит, бүппүт үлэ итинник түмүктэммит. Ото бу былырыҥҥатта хаҕалаан үлэлээн бараммын быйыл бу аҕыйах хонуктааҕыта бүтэрбит буруолу сылдьар хаҥа үлэм алмаас кыыппахтара диэн. Бу алмаас тэриллибитэ быйыл хаас 50 сылын туолан быйыл сайын дьэ мииннэйдэр улаханнык бырааһынньыктыахтаахтар. Онно бу Алроса эмблемэтин көрдөрөр уонна дьэ бу алмаас кыыпахтара тулаламмыт үлэбин онно быыстапкаҕа кыттыахтаах диэммин дьэ бу оҥорбутум. Дьэ бу айылҕаны көрдөрөр хорҕото. Күөх кытыл эҥин диэн үлэлэрдээхпин, онтум эмиэ ханна эрэ атын сиринэн сылдьаллар. Ото бу буоллаҕына мин туруллар үөһээҥҥитэ аллараата буолла ат самыытыгар ууруллар, икки өттө буолла иҥыыр икки өттүгэр ууруллар, кычым диэн аатырар. Итини эмиэ хас да сыл тигэммин былырыын бүтэрбитим. Уонна ити түөрт муннук иһигэр ити төгүрүктэр бааллар ити харысхал ойуута. Бу Нуолур диэн ааттыахпын баҕарбытым. Былырыын Уйбаан Нуолур 75 сааһыгар хитинтим квадратиктара хаалбытын Һыттык тигэммин хуойатым эппиэнэ бэлэхтээбитим. Чэ бу нуолур диэһибэккии аҕаҕат чиэһигэр эһиэхэ бэлэхтиибин диэн. Отто дьэ күөх нуолур, күөх өҥ баһыйбыт, һылгы ат, дьөһөгөй оҕото бу окко хиэлэн хааман, дьэ бу кини ситэн-хотон биһигини аһата хиэтэн сылдьар диэн өйдөбүлгэ. Чэ биир эмэ сылгылаах киһиэхэ баҕар биир эмит музейга даҕаны бу маннык ити быыстапкаларга сырытыннаран баран эмиэ бэлэхтиирим буолуо, бэйэм сылгым суох. Онтон дьэ бу хартыыналар, дьэ бу оттоку турар хартыына ити курдук бу тулалыыр эйгэҥҥэ бу оһуор үҥкүүтэ диэн. Ким Зверев Сергей Афанасьевич сүүс сааһыгар Зверев ити музейыгар быыстапка тэрийэ сылдьыбытым. Онно бэйэ туора диэн үлэ оҥорбут киһи диэммин Дьэ бу саха оһуордара, бу ураһа оһуора диэн, бу баллаҕана бу бүтэй оттолоох харысхал оһуора диэн, чоол эмиэ харысхалга киирсэр оһуордар, бу саха традиционнай, бу муннуктаах уонна маннык барбыт дьэ туох баҕарар үлэтигэр үксүгэр саха таптыыр ойуута бу. Онон ити күөх, кыһыл, хара өҥнөр бу сиэрэйгэ хараҕа бэриллэннэр оһуор үҥкүүтүн көрдөрөллөр диэммин оҥорбут быһыым. Онтон мин бэйэм турукпун көрдөрөр хартыыналардаахпын. Ол мараммын арааһа мин дьэ, дьэ уоскуйдум, дьэ оннубун буллум, дьиэбин буллум диэн бу уоскуйан олорорбун көрдөрөр хартыынам. Дьаһаамай бу үлэлэрбиттэн ынтах да ханна да биэрбит үлэлэрбиттэн сөбүлүү үлэм бу турар. Күөгэйэр күннэрим диэн ааттаах. Бу мин былыргы эдэр ханах сылдьан күөгэйбиппин умнубутум ыраатта, ону көрдөрбөт. Хубу мин пенсияҕа таххан олороммун, мин хайдах эрэ били иккис хараама аһылынна диэбиккэ тылы туох эрэ талааным, тугу эрэ айар бэйэм күүспүнэн айар, хайа тугу эрэ толкуйдаан таһаарар, фантазиялаан тигэр тугум аһыллыбытын көрдөрөр. Бу хара туохтар истэригэр бу кыһыл уонна бу һырдыктар мин иэйиибин куойуубун, мин дууһабын, мин үөрүүбүн, мин олоххо дьоллоохпун көрдөрөр бу туохтар бу күөгэйэр күнүм. Ол фона буолла бу дьэ араас ото дьэ өҥнөөх фон ортотугар бу ордук выделяйся гынан көстөр уонна кыра да буоллар хаамай сөбүлүүр, хаамай туохтуур, иэйэр, көрдөхпүнэ астынар үлэм иһитиһийдэр. Дьэ бу чөл олох диэн хартыыналаахпын. Дьэ бу тулалыыр эйгэни көрдөрөр. Тоҕо чөл олох? Ото дьэ билигин чөл олох туһугар бары оххуһабыт. Хас да сыл буолла ол туһунан кэпсэммитэ, этиллибитэ. Чөл олох буоларга испэтиҥ, табаах таппатыҥ даҕаны сөп диэн өйдөбүл буолбакка, бары өттүнэн киһи Киһи дууһата, киһи санаата, киһи сыһыана, киһи кырдьаҕаһыгар сыһыана, киһи дьоҥҥо сыһыана вот барыта комплексе чөл олоххо тириэрдэр. Онон бу чөл олоҕу көрдөрөр үлэм төһө даҕаны хараҥата баһыйдар, потому что билигин даҕаны итэҕэстэр олоххо элбэхтэр барыта биһиги олох үчүгэй суолга киирэ иликпит, онно киирэ сатыыбыт. Ону көрдөрөбүн дуу диэммин бу маннык рисунок баарын тыа гынан бараммын чөл олох диэн сүрэхтээтим. Ол буоллаҕына түөлбэлэр диэн хартыына бу. Уһунтаарга бу иккис үлэм. Маннааҕар улахан ааҕар өссө санаабар ордук бу барыыта маннык хөлүөнэйинэн тигиллибит түөлбэлэр диэн хартыыналаах этим. Хунтаар түөлбэлэрэ наһаа үлэлииллэр этэ. Манна киирэн, онно киирэн түөрт сыл олордохпуна. Манна да түөлбэннэн үлэлиигит буолбат да. Онон бу үлэбин мин түөлбэлэр диэн ааттаатым. Дьэ ити ити курдук үлэлэрим туһунан кэпсиир буоллахха, манна бу хас да сыллааҕыта Крестьянкаҕа эһиги да көрбүккүт буолуо, Крестьянка журналга Львенок диэн хартыына бу көбүөр тигии бу батиннаах иһэ ийэм хоно истээх бу көстүүм Марта Семеновна көстүүмэ бу буоллаҕына ким эрэ хоно икки олоҕу ылан көбүөр буолан арыт муостаҕа быраҕыллар арыт истиэнэҕэ ыйанар хаттыына ото дьэ манна турар бу Һыттык хаҕа. Үлэм ото дьэ лоскутнай тигиини мин олох аҕалбатым лоскутнай тигии ол турар уонна бу турар. Ону дальше кэпсиэм. Бу һыттык хахтара. Туох да билигин кинигэ харамаһаан. Өскөтүн эн маннык дьарыгынан особенно бу лоскутнай тигиинэн дьарыгырыаххын баара буоллаххына ньуучалыы даҕаны, омук даҕаны гиэнин переводтаан чараас да халыҥ да кинигэ бөҕө туох да аһара атыыланар. Онно биир подушкалары, ковриктары тигии кинигэтигэр маннык бу маргаритки диэн баар этэ. Бу тигиитин мин көрдөрүөм диэн һээкэйдээх кэллим. Бу боростой тигии. Һыттык хаҕа. Бу буолла буурда муодантан ылыллыбыт современный мотив диэн. Эдэр кыргыттар, эдэр ыччаттар хаамай сөбүлүүр хартыыналара бу турар. Тоҕо эрэ манна таттараллар, маны сөбүлүүллэр уонна хаараны итини миэхэ тигэн биэрбэккинэ, бэлэхтээбэккинэ биир эрэ тиктим. Иһин да уолунча уустук тигиилээх, өр тигиилээх. Дьэ бу ыскаатер. Аҕыс кыырыылааҥҥын тигэн таһараҕын. Боростой баҕайы. Маны билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүн, кэпсиэхпин сөп. Дьэ ити курдук үлэлээх кэлэн турабын. Итиэннэ өссө тугу этиэхпиний эһиэхэ? Этиэм этэ, дьэ эһиги киһи хатыырын хатаабат киһи диэн суох. Санааҕытын уруоххутун наада. Мин манна көҕүйбүт буоллаххытына, главное киһи көҕүйэр туохха барытыгар. Ото мин көҕүйэммин ити хугунан итигэргэ үөрэммитим. Ол эмээххин быыкааны илииннэн аттар. Ити тигиилэр барытылара кууччалара илииннэн тигиилэр хэгэрдэрим. Кытыыта эрэ ити маннык уһун дьураа тигиилэри массыынаннан тигэбин. Ону даҕаны кыбытыытын уонна били икки уһун барыытын көтөн бараммын, иҥиннэттээн бараммын массыынаннан тигэн баран били кырыйан ылабын. Онтаатына хөскөтүнэн ити муннук муннугу кытта көстүһүүтүн хайдах да гынаҥҥын массыынаннан тигэҥҥин оруобуна аккуратнайдык таһаарбаккын. Инньэннэн эрэ тиктэххинэ итинник аккуратнай таххар. Мин эһиэхэ ону хайдах тигиллэрин көрдөрүөм. Онон дьаһанааҕытын ууруҥ, туох баар таҥаскытын хапкытын мээнэ быраҕан иһимэҥ, сууйа-сууйаҕыт, өскөтүн үлэлии сылдьар буоллаххыта билигин тигэн барар кыаххыт суох буоллаҕына, өтүүктүү-өтүүктүү сууйа-сууйа чымыдааҥҥа дуу, ханна дуу таптайа сылдьыҥ, хаһан эрэ пенсияҕа тахсыаххыт, оччоҕуна иистэниэххит, тигиэххит, эбэтэр дьиҥинэн бириэмэ суох диэн Бириэмэ баар, тоҕо суох буолуой? Бириэмэни киһи оттон өрөбүл күнүгэр аттарыан сөп, хатаан туһаныахха наада бириэмэни. Эбэтэр уоппуска диэн баар, эбэтэр телевизори таах көрөн күн уһукту онно төбөн ууга олоруох кэриэтин эрдэ кырыйан бараҥҥын аҥаар хараххынан көрөҕүн, кулгааххынан истэҕин, мантыгын тигэҕин. Мин үксүн үлэлэрбин оннук үлэлээччибин. Телевизор иһин көрөбүн буолла. Ол көрөрбөр олох таах олорбоппун. Бу олох бириэмэни таах ыытыы курдук саныыбын. Онон дьэ кытаатыҥ диибин, иистэниҥ диибин. Бу мин манна биир үлэни тута сылдьабын. Бу көрдөххүтүнэ туох да өҥө түүтэ бүппүт, эргэ сүүс тыл иһинэн-таһынан мин хос эбэм мин ийэбэр анаан орон хабыыта тикпит. Өлбөх кыыстарын аттаран массыынаннан тикпит. Биһи оҕо эрдэхпитинэ бу туохтан наһаа үчүгэй өҥнөөх дьэрэкээн этэ. Маны көрөн улааппыппыт. Наһаа дьэрэкээн этэ, оттон баран эргэрэн, мөлтөөн, илдьирийэн, ол ийэм гиэнэ диэн уурулла сылдьыбытын былырыын сайын кэлэ сылдьан бөхпүн-хахпын чөкөтөөрүбүн бу арыы өҥнөөҕүн хаалларан хорҕотун умаппытым уонна бу хумантыбын илдьэ сылдьабын. Мин маны киэргэл гыныам суоҕа, ол эрэн мин бэйэм бу хос эрэм илиитэ манна сылдьыбыта, кини сыстыбыта диэн, ону кэриэстээн мин илдьэ сылдьабын. Бу курдук бу мин тикпит үлэлэрбин, мин бу сүрэҕим сылааһын, дууһам иэйиитин, илиим имэҥин, мин ыччаттарым, мин оҕолорум, мин аймахтарым, доҕотторум, үөрэппит оҕолорум, ииппит оҕолорум көрө-истэ сылдьыахтара буоллаҕа диэх үйэлэргэ диэххэ дуу, чахах сыл барарына. Ол мин миигиттэн улахан память кэриэстэбил буолуоҕа. Онон эһиэхэ баҕарабын бүлэннэн дьарыктаныҥ. Бу манан дьарыктанар киһи олох кырдьыбат диэххэ наада. Мин хуманан дьарыгырар буоламмын хааспын билбэккэ сылдьабын. Икки сылынан аҕыһуоммун туолаары сылдьабын. Оҥонон баран бу ачыкыы нөҥүө көрөбүн, кулгаахпынан истэбин уонна ото дьэ маны гымматахпына мин күн даҕаны үчүгэйдик ааста, тугуохта туһалаахтык ааста дии санаабаппын булгуччу тугу эмит оҥорбут эрэ буоллахпына астынабын. Онон эһиги бириэмэни олох таах ыытымаҥ, туох эрэ дьарыкта булуҥ, олоххут өссө ордук баай буолуо, олоххут өссө ордук интириэһинэй буолуо уонна эппитим курдук ыччаттаргытыгар память хаалларыаххыт. Кытаатыҥ. Баҕарабын эһиэхэ ситиһиилэри бу дьыалаҕа, бу маны мин эһиэхэ олох көҕүтэбин, мантан туох тылыҥ уонна дьэ болҕомтолоохтук истибиккитигэр махтанабын, баһыыбалыыбын. Кэминити барыта көрөргө курдук үс муннуктартан Бар рисунокка турабын дии баҕарабын. Ол сигэргэр рисуноккын булаҕын уонна материалгын булаҕын. Ити кыбытыылаах тиги именно хукунаннан уонна дыраабынан эрэ тигиллэр. Биэриһинэн уонна шаблон оҥостоон. Холобурум мин бу маннык үс муннуктуу үлэ оҥоро сылдьабын. Кыһын, аас, сайын, күһүн диэн времена года диэн оҥороорубут. Ол онно маннык шаблоннаахпын бу Үс муннуктарын. Үс муннугум манна ханна Оруобуна эмиэ тэҥ буоларын наадатыгар бу маннык эмиэ шаблоннаахпын. Манна кинини кэмнээн бараммын маннык быһан ылабын. Ол быһан ыллахпына оруобуна дьэ бу тэҥ үлэлэр маннык тахсан кэлэллэр. Маны бу маннык тутан эбэтэр атыннык тутан эмиэ холбоон мантан Рисунок таһаарыахтаахпын. Үлэлии сылдьар үлэм шаблон. Билигин дьэ кыбытыылаах тигиини тигэ олорор эһиги көрбүккүт дуо? Биирдэм олох көрбөтөхпүт. Дьэ ол көрбөтөх буоллаххытына мин дьэ бу биир кыбытыылаах муннук баар. Бу маҥан кыбытыы.